Jrai New Free bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơđung, tơlơi mơguah anai, hăng tơlơi yit lê. Anai lĕ jing lơ 1 blan 3 thŭn 2025. Anŭn tơlơi tŭm klŭm ta ƀuh bruă anai lĕ, ƀôn sang Dega ta dŏ tơlơi čang rơmang kơ kiăng kơ hmâo tơlơi rơngai. Thŭn phang truh laih, anŭn ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, hiư̆m ƀơi tơlơi truh, ƀơi ră anai lŏn čar Dega ta hiư̆m ƀơi ta ƀuh mĕt wa. Anŭn tơlơi anai lĕ jing hmâo hơdră, mơi ƀuh hmâo mă mơ̆ng anih čar tač rơngiao tơlơi yit lê biă kơ bruă ƀôn sang plơi pla Dega ta lĕ hăng tơlơi hơ̆k mơak tơlơi čang rơmang, yua dah mơ̆ng thŭn blan anai arăng kơñăm mă bruă laih dơ̆ng tui duah kơsem ƀing ñu kơnuk kơna Yuan dŏ krư̆. Laih dơ̆ng ană plơi pla ta dŏ ur krao, laih dơ̆ng tŭm hrăm ar ta ñu pơluč lŏn ala Dega ta pô. Anŭn hă anai lĕ, hơdră arăng dŏ brơi pơit hră tổng lãnh sự Việt Nam pơ anih Hoa Kỳ. Laih dơ̆ng tổng lãnh sự Mỹ pơ anih čar Việt Nam hăng tơlơi mă bruă mbĭt kơ tơlơi hmâo chính thức mơ̆n. Kơnuk kơna Yuan ñu sĭ hĭ lŏn mơnuih ƀôn sang, lŏn dŏ sang. Laih lŏn ngă hma, laih wơ̆t mơnuih, anŏ pơsat djai mơnuih. Laih ƀu hmâo anŏ dơr ôh ră anai. Lu kơ djŏp anih djŏp tring. Anŭn tơlơi ƀing Yuan anai lĕ ñu lĕ yua kơ pơdjai ñu mă bruă ka ƀu thâo djơ̆ ôh, yua anŭn hơdră anai lĕ ñu či kra kơ lĕ abih bang. Brơi kơ ană ƀôn sang Dega ta hmâo tơlơi đăp năng, tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp ñu lĕ ñu ƀuăn krưng ƀơi anih pôl ƀuôn gŭm, wơ̆t ƀing kơnuk kơna hăng kơnuk kơna, laih dơ̆ng kiăng pơkra brơi mơnuih ƀôn sang Dega ta hmâo bruă mă, laih hmâo lŏn ala. Yua hơdip mơnuih ƀôn sang Dega ta ñu lĕ hơdip ƀu djơ̆ hơdip tơlơi thâo sim lĕ ôh, hơdip kơnơ̆ng tơlơi pla kơtor, pla dram gơnam, la đôč. Yua anŭn ñu mă tơlơi phiăn tơ ñu pơdjơ̆ hăng ană ƀôn sang ta ñu ƀu găl ôh. Yua anŭn mơ̆ng thế giới anŭn arăng chỉ trích Yuan yua bộ lạc ƀơi. Ñu thâo pơhiăp ƀơ̆ng tơ anŭn, bộ lạc anŭn arăng khŏm pŭ kơ pô anŭn. Ƀu djơ̆ ôh bộ lạc, tơ ñu mơnuih Jrai ta, đe, jing Jrai Bahnar. Ñu ƀu thâo sim lĕ, pơkŏ anai sim lĕ. Ƀu thâo đuaĭ hyu mă bruă čar arăng pơkŏ či čar arăng, anŭn jing soh tơlơi phiăn. Anŭn ta ƀuh hơdră anai lĕ tui khua Mi anai lĕ arăng huĭ ƀu mă ih kơ tổng thống Donald Trump ñu djă bruă anai. Ñu djă bruă hơget, ñu mă bruă hăng tơlơi keh găl, laih dơ̆ng hăng tơlơi ƀu hmâo pô anai pơkŏ pô dih, pô dih pơkŏ pô dih ôh. Kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn, hăng tơlơi hiến pháp. Bất cứ čar ƀơi ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn ñu pô, hiến pháp ñu pô. Samơ̆ hiến pháp anai ñu thi djơ̆ ană ƀôn sang ñu kiăng mơ̆n. Yua luật pháp, hiến pháp ñu tơbiă mơ̆ng pă, ñu tơbiă mơ̆ng mơnuih ƀôn sang. Ƀu djơ̆ tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna. Kơnuk kơna mơ̆ng pă ñu tơbiă, kơnuk kơna tơbiă mơ̆ng ƀôn sang ñu ruah ñu mơ̆ng kơnuk kơna. Yua anŭn hă anai lĕ Việt Nam hă anai lĕ ta ƀuh lung lay mơ̆ng tơlơi ứng xử mơnuih đa ƀôn sang hă anai anŭn tlĕ yơh. Kơ tui hmư̆ kơ tơlơi ñu pơhiăp mĕt wa. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơpui anai, mơi kiăng pơtă biă kơ ană ƀôn sang, ƀing ih anăm rŭng răng, laih anăm huĭ hyưt abih bang bruă ôh. Yua dah Yuan anai lĕ hlâo adơi ñu mơkra. Hă anai ih ƀuh ñu čuh lŏm ană ƀôn sang ta. Hlơi ƀu hmâo dlai ñu kăng pơ dlai. Hlơi hmâo lŏn ñu kăng pơ lŏn. Yua tơlơi anŭn anai kơ ñu ngă mĕt wa ayŏng ƀôn sang. Dlai hlơi, lŏn hlơi lĕ, lŏn ta mơ̆n, dlai ta mơ̆n, samơ̆ ñu lĕ cung cấp kơ ta. Laih dơ̆ng rĭm ană ƀôn sang ta anai lĕ ñu cung cấp brơi hmâo bìa đỏ. Samơ̆ hmâo bìa đỏ lĕ, bìa đỏ ƀu djơ̆ bìa đỏ chính thức, chính quyền trung ương cấp ôh, thậm chí bìa đỏ ñu ngă giả đôč. Bìa đỏ anai lĕ ƀu hmâo công chứng cụ thể ôh. Yua anŭn anai ñu dưi mă lŏn, khă dah ih hmâo bìa đỏ anŭn mơ̆ ăt lŏn ih ñu dưi mă. Yua hơget, yua tơbiă mơ̆ng tơlơi sun ngăn dăng tơ ñu pô. Anŭn hơdră Tô Lâm anai lĕ ñu mơ̆ng hrơi tơm brơi tơm dih ta ƀuh laih. Ñu lui hĭ abih bang mơ̆ng xã, huyện, yua mă tỉnh hăng trung ương. Anŭn ñu tui sem tŭm ƀing hối lộ mơ̆ng anai pơ anăp. Ñu kiăng tui sem mă laih tơpul ƀing mă bruă ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng čar rơngiao hă anai ép buộc Việt Nam brơi thực thi kơ bộ luật quyền con người, tuyên ngôn độc lập anŭn. Anŭn anai quyền con người, tuyên ngôn độc lập anŭn lĕ ƀu djơ̆ ñu dựa riêng để bất cứ pô hlơi ôh thực thi, anŭn tar ƀar lŏn ala khŏm thực thi. Pô ƀơi čuă lŏn hlâo ñu khŏm pŭ pô anŭn. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ ră anai ta ƀuh mơ̆ng tơlơi mơak, mơ̆ng anai pơ anăp ih ƀuh anai. Rĭm tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng ñu či pơkra, laih ñu brơi tơlơi rơngai. Samơ̆ tơlơi rơngai lĕ ƀu hmâo pô hlơi ôh cản trở kơ bruă tơlơi rơngai anŭn. Tơdah trong nước Việt Nam hmâo tơlơi rơngai, laih dơ̆ng ñu cản trở tơlơi đaŏ, laih tŏ mơ̆ng anai pơ anăp, tŏ mơ̆ng blan phrâo anai, thŭn phrâo anai, laih dơ̆ng arăng can thiệp hăng tơlơi, hăng kơtrŏ hăng tơ ñu, mă bruă hăng tơlơi găl. Hơnai ƀing tơpul mă bruă ñu iâu thông tin báo chí không biên giới, arăng trŭn grăp anih, ƀơi anih lŏn čar tơpơngư ta đe, Dega ta anai. Anŭn hơnai arăng kơñăm ƀơi anih krĭng Dak Lak, arăng tui sem lăng ƀing anih. Ƀing mơnuih ƀôn sang ƀu hmâo lŏn tŭ, ƀu hmâo lŏn ngă hma, lĕ ƀu hmâo lŏn sang. Hơnai lĕ tui ñu đa, ñu lợi dụng tơlơi čan ngăn, ñu iâu tín dụng đen. Anŭn tên tín dụng đen anŭn lĕ mă ngăn anŭn lĕ ƀu djơ̆ ngăn tơlơi kiaŏ tơlơi phiăn ôh, mă ngăn anŭn lăm 1 triệu lĕ. Ñu lăm ha blan ñu tĭng 10 triệu. Yua anŭn ană ƀôn sang Dega ta anai lu mơnuih hơnai lĕ đŭ lĕ luh kơ Yuan plư. Đa mă lŏn, đa mă lŏn sang, đa mă lŏn hma. Đa tla anŭn rĭm thŭn ƀu thâo tloh đa. Ƀu yua hơget lĕ. Ñu tĭng lĕ mẹ lĕ con nanao, ta mơ̆ grăp thŭn grăp blan ta mơ̆. Ñu kơnơ̆ng tŭ hơnai prăk ñu vốn, ñu ih vay vốn ñu 1 triệu. Samơ̆ anŭn ih ya tơhan sui dlông ñu lĕ hiư̆m pă. Truh 20 triệu, 30 triệu. Mơ̆ 30 triệu anŭn ñu tĭng tơ̆ng mơ̆, 30 triệu truh 100 triệu, 100 triệu truh hàng tỷ. Yua anŭn anai ană ƀôn sang ta hơnai djăp krĭng djăp anih ta mơ̆ ur đom nơh kơ Yuan. Tăp năng sai huă ñăm ƀơ̆ng kơ hmâo. Anŭn hơnai tŭm tơlơi anŭn lĕ jing arăng phŏng nao truh pơ anih čar tơngao pơ ƀing mă bruă ƀôn gum prŏng dih. Leh tŭ tui sem kiăng djru pơ ană ƀôn sang Dega ta kiăng hmâo tơlơi rơngai. Hiư̆m pă sui thŭn leh. Kơnuk kơna Yuan ơi yă đưm đă hlâo Nguyễn Văn Giáp, ông Hồ hlâo dih, ñu ƀuăn. Hăng ơi yă ta hiư̆m pă, ñu lĕ ñu dŏ hăng ta brơi djru kơ tơlơi bruă mă, chống Pháp chống Mỹ, leh dơ̆ng djru tơlơi đĭ biar. Mỹ đuaĭ lĕ, Pháp đuaĭ lĕ, ƀu djơ̆ yua kơ Yuan ôh ñu đuaĭ. Ñu yua mơ̆ng Jrai ta mơ̆ mĕt wa. Yua mơ̆ng Jrai ta ký kết leh brơi kơ sut đuaĭ hĭ. Mỹ lĕ ƀu djơ̆ thua kơ Yuan ôh. Tơlơi blah ngă tơdah ih lăng mơ̆ng lịch sử, ñu Mỹ, Yuan ñu lợi dụng mơ̆ng anŭn yơh. Mơ̆ng ký kết anŭn, mơ̆ng tơlơi năm 68 anŭn. Mỹ pơdjai ană ƀôn sang. Anŭn Mỹ soh luật quốc tế. Huĭ mơ̆ rơwe kah ƀu tŭ mơnŭm, lĕ kah ƀu djơ̆ ôh brơi ih lăng tơlơi lŏ yŏng lịch sử, kơ tơlơi phiăn anŭn, ih ƀuh yơh. Mỹ đuaĭ yua kơ hlơi, anŭn ta thâo yơh. Leh Mỹ dơ̆ng trŭn nao blah pơ čar Việt Nam hlơi yua, chính thức đảng Yuan, đảng Cộng hòa. Anŭn hơnai đôč ta thâo đảng kơ Yuan Bắc ñu kơ lŏn ala đưm đă hlâo anŭn Bảo Đại, Nguyễn Văn Thiệu. Ƀing anŭn pơčŭp pơčur, ƀing anŭn yơh ta ngă tơhan djai yua kơ tơ ñu. Yua dah yua hơget lĕ, yua dah abih bang bruă hơdră lĕ, yua dah ñu sa lĕ ñu kơnơ̆ng pơsua khua tăng tơ ñu, ta pô ta djai yua. Anŭn anai hlâo dih lĕ ñu hmâo tač tlâo kơdrĕč, Yuan Bắc, Yuan Nam. Leh dơ̆ng tlâo ta, ta hăng mơnuih mơ̆ng tơña ta, Dega. Mơ̆ng mơ̆ng tơña Dega ta anŭn hmâo rơma tơpul. Khmer Krom, leh dơ̆ng Jrai, Rade, Kơho. Anŭn arăng yap iâu mơnuih rơnŭk đưm mĕt wa yang plơi pla anai rơnŭk yap Bajaraka rơnŭk đưm dih. Anŭn yua hơget arăng yap Bajaraka. Anŭn yua hmâo tlâo pul anai ƀu kiăng tŭ ôh hăng Yuan. Yuan anŭn ta pơkơdơ̆ng. Pơkơdơ̆ng anŭn lĕ hmâo mơ̆ tơ mơnuih ngă rŏh tơ̆ng ta pô dơ̆ng. Tiếp tay Nguyễn Văn Thiệu Bảo Đại dơ̆ng. Thậm chí ñu mŭt hăng kơnuk kơna ông Hồ Chí Minh dơ̆ng yơh. Kơ tơlơi pơngă tơ̆ng ta pô, ta pô hmâo phai ria ta mơ̆ mơsĕ rơnŭk ta anai. Anŭn tơdah ta ƀu hmâo pơñen ôh ayŏng adơi mĕt wa. Tơlơi anai yơh ta tơngă hlŭn kơ arăng. Samơ̆ hơnai arăng phŏng rơleh, arăng pơdah rơleh, tơlơi găl, tơlơi dưi kơ ta hmâo anŏ jơnum. Leh hmâo sang kơmpŭ, leh hmâo sang mă bruă Dega ta pô leh. Leh hmâo pô mơtrŭn, hmâo hăng tơlơi mơthưr, tơlơi pơhing ta hmâo leh. Tơdah mơ̆ng anai yơh ta ƀu kŭt ôh, dŏ tlah dŏ hơjăn ta dŏ đĭ hăng Yuan mơ̆ng anai ta tleh tlan yơh mĕt wa. Anŭn hơnai lĕ hrơi brơi tơm tih anai ta ƀuh leh. Tổng lãnh sự Mỹ mă bruă hăng tổng lãnh sự Việt Nam. Ƀơi anih Việt Nam lĕ pơ Mỹ ta hăng anih pơ Mỹ dih. Kơ tơlơi trao đổi vấn đề kơ nhân quyền, vấn đề người bản địa anai. Anŭn ñu ƀu thâo kăm thâo lĕ ra ƀing ñu lĕ ra kăm thâo trao đổi kơ tơlơi thẳng thắn ôh kơ bruă anai, ôp mơmơ đôč kơ tơlơi kiăng pơdah, kiăng djru kơ ană ƀôn sang ta kơ rơngai. Anŭn kơnuk kơna ñu hơnai lu tăm ñu plư ñu tuh prăk ană ƀôn sang đa ngă sang jơnum plơi anai, đa ngă sang plơi dih. Kơna pơ sang đa plơi rơmô, đa plơi rơbê, lu ta ñu kiăng pơlim hĭ abih bang kơtiă tơlơi anŭn. Samơ̆ arăng ƀuh anŭn kăm thâo kiăng yua sui thŭn leh. Truh anai ñu ngă yua hơget mơ̆ng rơnŭk đưm dih ñu mơ̆ ngă, samơ̆ rơnŭk anai ñu kơ ñu ngă. Anŭn mĕt wa, anŭn mơi mơčih tơ anŭn, ruă ruê, rơkâo tơ ih čang rơmang abih bang bruă tơlơi čang rơmang truh, tơlơi pơtlaih ană ƀôn sang ta, tơlơi găl, tơlơi phiăn. Bơni mĕt wa, kơ ƀôn sang, ih sem tlam kuah anai, yit lĕ. Bơni abih bang.